ke jengsi first time in history lajak so lo phan tiket di pipon ke la so pran ke congress sai punon ajat party ta MLA ke tiket pipon pe pin lang la sidlitum lada jhotum itum han opoprosar doloje so lo ke assembly long thang ta ningje tum thek the karbi rat phan ke litum phan lemon thek the ji pusili tum han opoprosar lo la ke litum phan na ke putot lo la ke donmal to so lo tum phan aman di pipe respect di pipe lo tangke litum jodi so lo tum klem thek the blot te PDR ni so lo tum rota hemta pangjar bom lo ma kalima kalang dormali tu so pin so teng si litum ta ken kam chi jor tu la pet long thek lo aro lan chota kalila ilitum langdam nang kedam tang ningkan phoke MC hill lo half long a sit isi meta sit anta halada ki mahasau ke so lo nandita garlo sa phansi bahai si inthur ponlo minister ka command lo di dormali tu tangkeli tum karbiang longarak pilo karbi pi phali tum unedet boma ilitum da chipaklang project ilitum da karbiang longarak ta nilitum da karbi pi phan pahai hun la penge assembly long karbi pindeng jingthang pen halada dispura long pado dun thegi chutoi dun thegi silitum da chipaklang podor malitu lasi ilitum sarkar pen kupipi ma swalotum phan kang thur ponavar saige kato kavita chini la lo anisi lada lang peralo bokolia lo alawi ake hai chief minister Dr. Hemanta Biswa Sharma alawi waida pening phan paklor laplo jeli tum phan da karbiang lo rat phan ku PPC kipima nili kudamji ke ni tum phan lada ni tum BJP sarkar ke swalo tum phan kang hon o ka jinso ke tum o ko ka jok sin tum phan head of the family tai tum phan ration card ta swalo phan sia men bila lo ke di don mali tu anchota kalila orunodoy men peta swalo tum phan achik jonwa suri sira pharohira phoke pipon bomlo swalo tum phan laputi pamana kwa jok si women empowerment kipi lapenge lap kene mohila tumta scheme pe suri kep atangka pipon lo di dormali tu ini tumhala so suri kep atangka ke ini tumha pakam na pachari dunna tangka muilo pabuji na pachini na bosi ini tumha tangka hisab nangke ha lake ini tumha nang ciwai na ibu kena pupe ke di ini tumha ke opposition tu ke la sina puloje suri kep atangka ta hisab pache ha lageli tumhan nang chituno nang boy nang i puthan kali deke e tumhan chief minister lang ni thok cha phui lo je no election tam de donte sarkar dispur lo form de donte ko suring kora pho ko so alu tumhan pipon thuko don mali tum eli tum ke do ko beta isomar future jobs ni tum happen ho na ki bar lo di lase ini tumpan Assam Sarkar Assam direct recruitment pen ini tumpan legacy sose asli soi janpan sakuri pipon lo don mali tu lago anchota kilila no mekene reson tangde no te puthot ako legacy asakuri Assam direct recruitment pen ako pipon thuko aro la songbong pen legacy angbong pen suri kep karbiang lo pharmacy nitu kajing honai Chief Minister Dr. Hemanta Biswa Sharma panong pandodon wali itu. Kado kabe ke sakuri kremun tua job se CM AAA amen peli tumhan lakni tangkai di tumhan eke kepajar charjapan ang pipon lo. Iltum development of hin melanggam punonte piniper nikan kepa prang Congress government ki chari hu lasu ilitum towar pendang lo ilitum development building ang ilitum thekam long non BJP nanga chari pali tum nangama medical college sai hem hom thu masido do la so prangeli tu eso chelangi ultrasound chi kuri ba MRI kuri ji CT scan kuri bisali tu karbi anglong pen antang sidamna sidanon ke hem hom ku masi do kok lo anchota kalila ni tu
sel ration card do pelitum phan Ayushman Bharat card men penajok elitum phan ningkani sian wong lak pho lak inu pen lak pho aki joy pen se chi kachilang phan our sign of people lo lake piniani la son litum ke badula government ta la son kang hot kidu gara ta suphan kang hot na party ke litum thekam long le na asi no ni pho nilihin pen na litum phan ka do ka beta chuningri padi cream lo je non ilitum la BJP a party so lu tum phan ka chinghon nai party ako risoi jang tum phan ka hon nai party aklima phaten jang lo ilitum osoma so lu tum nijormo pen 0 to 10 years among ilitum sukanya po scheme do hala so scheme ilitum post office long ipu konon ilitum ningkan trainer ke ki chobut ke laging kora pho long pon hi don maritu lase kedo kabeta ni thepar lo je bangang ki khanta palang ke ilitum arju je ilitum phan karbi anglong along ang honai khaiso ilitum hai long aso phan ang honai party ilitum han adhorom pachitak na ilitum adhorom paching thurna wajoksi chugidam ta no he jonga purusar lapenge lunsepi UJP tumhanda suri ke matangka pipondo de do malitu lakeli tumphan pachi hungna wathemali tum hong harie thorom ke litum ke prosar ba avede laso posi aning padungna laso joksi pinang ana tum ke ko kurusar kam claim nai kur ilitum emethanga thorom sipang tang nai kwa joksi no ba ka ni kirung dolo kachar he puta selet hui titia chok tu bake non bake kato kaveta aning hanglo lasi kato kaveta karbi phan naga chihon nai a party longle kato kaveta dodula pena hempre ke ilitum kato kaveta hang bona pena ilitum MP morsin kisu sarda dolo pe ilitum CM sar dokondura mohang pendang lo kato kavenon kay team karbiang long anta ilitum kedo kabeta hembreke long me taxi hang bom ji la penge hang verdi palong lok asin ilitum kanton pani don malitum one sin ilang theng toni ko card thank you